Sabar, sabar, sabar. Nah, pegas sabar. Dengan saja sadar suara. Sing di Senggol Tabanan. Ada nak bajang, ngaba motor metik, monik kanan. Orang patuh ponan kulit pang aja sadar. Sané ngiring alit-alit tolong bebas ke belakang. Alit-alit, anak-anak ke belakang. Sabar, sabar, sabar. Nah, pegas sabar. Dengan saja sadar suara. Izin sebelum masuk ke hiburan di jalan. Sira malih. Sini nih. Gampang lelek aja ini. Ibu ané mokoh niki mabangkes apa kéngkén? Adi patuh cara ibu ané ngibing busan to, kan? Tiang berpikir, tumbén tiang nepukin nak ngibing gaéné kuda lumping. Geblek, geblek. Ayahnya dulu, dulu. Di sini, Pak. Kalau saja orang tiang. Mesti berangkat-berangkat, tuh. Nggih. Alon-alon, nggih. Nggih, sabar, santai, coy. Nggih. Adi nak serasi sing sandal. Nggih. Nah, jadi mara tenang, sabar aja dulu. Siap-siap busan di Ubud nak karohan das iraga pungkat. Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami. Mara macelep ka gumi seni, gumi Wanasari, gumi sugih meriah sing buangan, Bu. Yang hebat mula, Gusti Wanasari ini ngidang 1 tahun melihatnya tuh. Tugas 1 tahun yang lalu betenan di siong itu. Wih. Mana nangke, Pak? Saudara. Di Priok selat, oh, dugas di Priok Ida masih masalah, tapi énggal-énggal. Dugas nika Ida ten kayun magadang kocap. Mangkin niki khusus karena Ida Betara satu bulan sampun madoping Ema Piton Energy Drink. Oh. Penabuh. Medang kemula ini medang sio. Hebat nih. Iya, medénon raga damuhan deh. Nah, sing kira ora seret. Kan itu deloneng. Ada yang pecalang set tegas. Swastiastu, jero pecalang tegas masaut. Om Swastiastu. Cara tualen nih. Awak kan tiap Pak pecalang dia tiap parkir. Dia jadi. Nah, ini baru pecalang kenyel asli nih. Gitu seset apa nih bisa satu tuh bu gitu. Oh, wis nyempang. Udang selem, isi tepi poleng. Wah, baju putih. Upil lepre. Kaman selem, saput poleng, sandal pegak. Sepang-sepang. Santai san, baru panik. Mantan Bupati Karangasem. Geratak. Seren banget, Pak. Dia nggak jadi ngayah niki. Oh, pergi lagi. Nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Kontek, kontek. Pergina sudah di depan. Ganti. Maka siap ya. Adi lagu ganti lebih itu kan. Maksud, Pak pecalang, tiang kan jadi ngayah. Oh, nggih, nggih. Catat semua nggih. Tiang kan jadi ngontek do, ngontek pecalang do. Pecalang, pecalang niki pergina sampun ngejabo, sret atau sret. Ijo kadén aja kan. Sret, bilang nih, sret, bin ngentasin suara seduk pasangnya gitu. Sret, neken gitu, Mas, mau payas. Gamelan, oh, barung, oh, barung. Misi sinyal wifi. Udah kan seret, negak, man wedang. Capné buduh. Nyem. Seret, ada di ibu PKK nih, mokoh ané cara Sophia Latjuba. Seret. Duung potongan ibu itu. Uli di sirah itu seret. Seret. Yén nak bajang, jumah tiang uli di boong, seret. Né boong, né pala seret. Seret, né bangkiang seret. Jit bedik segit seret. Jedak. Itu nak bajang jumah tiang. Usah né ngaba wedang tu uli duur sampai pakaian seret. Berpikir ya kau. Wih, ini apa ini? Gitu kena seret. Wah, mati puk. Kapal gedé sajan. Gedé kapal nih. Udah gitu misi wedang dulu. Tumben nepukin wedang aerobik di kapal. Lah, aset. Gus, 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 niki, Gus. Wedangan lemun, wedangé, nggih. Tapi jajanan potongan gitu. Ten napi, Pak? Ten napi, Bu? Nggih, ten ada nak potongan, jajan potongan sing ada lah. Nah, sing tiga seret. Boleh nak saja. Suksma, semeton titiang sareng sami. Niki sampun iraga di Bali. Yén suba iraga nanggung yadnya, amongkén ja tulus iraga nanggung yadnya. Amongkén iraga ngelah harta brana. Yén sing nyidang iraga tulus yadnya sakadi semeton titiang ring Wonosari, tidak akan pernah tercapai yadnya getih sekali. Hidup iraga di Bali, napi dasarné? Mula yadnya dasarné. Né peluang iragané hidup di Bali, karena kita menjadi orang Bali adalah orang yang beragama dan berbudi pekerti. Berbanggalah kita menjadi orang Bali. Saja, apa hidup di Wonosari? Binyepan jam kuda ja suud. Asal ada liak teka, apa benda loh, teka ajak pedagang kecil loh. Aja. Orang nak, orangnya jam putus nyén pang mulai calonarang wi. Nyén kadén tuh. Nah, jam putus nyén jam 7 kali itu, deket beli jam 1 sing karonan pesu nih. Kasih pang telu kan jinten. Orang kok datang, orang ngomong cuma, "Plir, cikal dija, ngayah dija ke Wonosari." Calonarang, au calonarang. Milu sih. Ngoyong, dong nak kalau nyoba calengnya gitu maksudnya. Dong, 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 milu ke Wonosari. Iya, dadong tiangnya udah main karena produk penglihatan dadong tiangnya gagal. Dugas iki ngelekas dari sepeda motor, dibebaskan mesap-sap sing metilang tolong. Dong, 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 yolas, dong, kalau nguruk ngeliat, cuma nguruk ngeliat. Adi bisa jumah nguruk ngeliat. Awalnya perbatasan Pon, Balai Daja di tengah-tengah pemurtian. Itu, au, pas jam 12, pas purnama ngipi. Pas jam 12, dingeh tiang dadong tiang pesu di balai. Pas jam 11.30, menggelebuk main sampiran buahnya. Kedagang, oh, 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 oh. dadi celuluk kéto. Serauh, galas-galasan, "Tulung, tulung, tulung." Ternyata ulung di séméré. Wah, ditu ngeliat dong, cara lohan bolongné. Ah, dong, dong, diolas, dong, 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 ulung ngeliat, diolas. Adi do nak pelestarian, oh, ya nyak lu makan. Kok gitu? Oh, sing tadi, budak kata mémé jangan makan cikal dia ngayah. Alihan di panci kurenan, nah. Ada kéngkén alih. Bibit, bibit, bobot jelas. Nah, saya kéngkén. Orang mau usah selek, kéngkén menjelang main, cek melén mulu. Istri-istri riki ngajak bajang-bajang mangkin, joh melénan. Ada bajang-bajang moné-moné macam itu. Kali pebawakin, orang kati ngenah kamang lampir itu. Moné-moné. Ada tuwut-tuwut, pesu, beli mangkuk, nganggo legging. Jit kok jago pakai cot. Ah, legging. Amat isuk jit tuh. Amin, amin. Sret, moné-moné nang danau. Oh, busan mau makan jalan sret, singgah di Senggol Tabanan. Ada nak bajang, nganggo motor metik, moné kanan. Orang patuh wanan kulit pang aja sadar. Ya, kan ini pas seket, moné sanané. Orang pas lihat dia nepukin, gua ada langsung mau kipaan, sek. Sing nyak noleh. Masa ngayah ke Wonosari kalau noleh bawa jauh. Sing, srek, sek, gitu ada kaca gede. Sek, kipaan ke kaca nih. Kau di kaca bertepuk pun. Tapi sing perlu jelas noleh. Moné. Nganggo cekel sandal. Orang mau yang nepukin, foto cek makin sama dagang tahu mana. Tahu, tahu, tahu. Lah, mutahin lagi pesu. Tapi yang itu yang masih jauh. Dumadak-dumadik semeton niki ten wénten kénten, terutama sané istri-istri ngiring iraga sareng sami, berpakaian adalah hak individu, tetapi iraga di Bali wénten etika, wénten sesana, turutilah gaya berpakaian supaya tidak merusak tatanan moral iraga hidup di Bali. Orang berat pakai kuwi mangké. Orang ané wani-wani menang. Aing pek bangko mangké. Asal gua reramané ngelunin sing ngrunguan, asal apéné mung glenting. Ya paman terus kena, makanya mangkin Ida Betara kantun ngadeg, calonarang mangkin neked jam 5 semengan. Nyén ja ané budal, madat antiang ban motor ilang ané. Nyamu ini nyén, yél! Pasti ngomong nak kelawan. Gila, Jang. Menawi titiang majeng ring semeton sami, mangda tertib malinggih. Oh. Santukan Sang Arjuna jagi pacang medal. Muji Sang Arjuna, awak nama tamu sih, Sang Arjuna. Main panak ini. Wéh! Ini polosan nih dari pergi nih. Mriki, nggih, penabuh duog-duog nih. Nggih, penabuh mula duog-duog nggih. Ngikel dek naik. Cing wencang. Oh. Pesu, Cang. Bah. Itu sih maksudnya. Nih, sali karpet sih masana. Tahu lagi karpet ini aliran musik nih. Nggih, lho. Blues. Nggih, ampura, Pak. Nggih. Tiang trauma. Adi trauma? Di samping cang ngigel ges puan sik ci, ya. Nggih, maksud gini, maksudnya gini. Deh, lu pasti menyak pun karpet, nah. Lot cang dalam. Ges puan cang ayah calonarang cuma ci di Pejaten. Nggih. Ngayah cang ngomong apa sana apa ya, Nas? Apa? Apa ya, Nas? Begitu? Di mulihné léklék sandal Swallow, apa cang mulih. Becik alun ngatut ben beti. Ci belum menawa sandal Swallow léklék, Swallow sih. Ben kalun ke di parkiran pegat. Sandalé. Sandalé begitu dini cang sandal sen di toko supaya sih. Begitu? Ah, banyak ngelok sandal cang, tapi terus sandal cang hilang, Bu. Kalau cang melibih. Eh, jang, sandal di jang. Jang, oh. Ji jang. Duri jang. Nah, ya akhir. Oh, kan bok ini banyak-banyak itu bertaruh sampun di ingat. Eh, oke. Sandal dia dinu. Ih, apa ini, Cisen? Jang sandal dia. Bon jang, jang, jang di jang yo. Muka. Di muka sandal cang bon di duri. Sing kéto banget tinggi. Kénkén, uluk. Sandal di jang. Bon jang, cangé sing apa cangé? Kuri apa? Kuri apa? Oh. Kuri di jauh. Tinggi. Uluk. Mau apa? Jelas nah, do ilang mi. Dini nak ngayah-ngayah saja. Eh, bungo ye. Seket cang ayah dini. Ngayah cang ini sing cang hitung sesari. Ini jelas. Ci dadi pragina, cang pragina. Bener. Pragina, pragina. Pragina artiné. Bang Ida ada masalah ngayah. Di Jadi ada seseorang apa pertiwi mau jadi orang ayah. Benar, astungkara dini labda karya sedang-sedang ngidon. Oh. Ringin yang ayah tang ngitung sesari. Hebat, tepuk tangan semuanya. Ini ayah main tidak akan pernah dia namanya membicarakan tentang sesari. Membicarakan tidak? Adi sih? Sing tani dong sari. Adi sih? Bang, panitia ngitung raga ngigel kan? Masa raga ngigel, raga ngitung sesari? Bah. Ci padu adané dong. Adi padu? Cek tujuh, cie. Cek tujuh, Cak. Ah, coba jelek di tangan. Bungut, cie. Oyong, ci, mara cang. Oh, manggih bapak pecalang nih. Cie. Ingat cang tuni. Mara ke ini. Iya. Mara ke ini, kéngkén. Oh, swastiastu, Pak. Ring driki calonarang. Ini, ring driki parkir. Rika delod-delod wénten mengarahkan, lé, Bos. Ah. Bas kenyal ini pecalangé. Iya. Ada kang menang kauh tuh. Ah. Ah, riki, Pak. Nggih. Nang kauh, Cak. Begitu. Bas kelangan, Cak, wis jani, wis cang kuat ngatur ayah. Ah. Wah, menang kauh, seret, plung. Plung mobil, Cak. Cio. Mengiba, Cak, ternyata bapak pecalang hilang. Ci belum, ci masih. Oke. Bapak itu kan mengarahkan mobil ci menang kauh. Kauh. Sedengé apa cang ci naik? Yé, tuh mau mengarahkan ke jalan Suarga, Suarga Resort. Nah, kau cang orang ini bertempur mobilnya. Ci mau kalian ci camai. Nih, ci mau. Ci ya, dia saya malah belah ci. Iya, tahu belum ci ya? Nanya, eh. Tahu. Tanggal 12. 12, lek-lek tanggal 14 malam besok. Eh, kunci zaman dia ni je, boleh. Awak, awak ganteng. Awak ganteng kok ide ke Pejaten. Oleh, oleh, kan ada yang canggih di luar. Pikir sinawang suluk canggih lah. Yé, yé, konyang di payang. Takut. Nah, nah. Yuk, yuk, yuk. Silakan. Udah, apa aja nih? Numbak, no. Benar, nah, ini numbak, Cak. Begitu, tiket. Doji najang-najang nih. Caplok barong nasi. Iya, caplok, Pak. Barong itu tawang ki. Iya. Ané di balé né. Iya. Bo pengeng itu. Adi pengeng? Oh, bulan ya, René. Oh, bulan ya, René. Oh, bulan ngapa, Ci? Ngigel. Oh, ngigel. Nah, ngigel. Eh, tuh, Ramadan, kalau ciné pang kremasi dengan ini. Oyong nak kremasi, kremasi. Ih, cek tiga ada penabuh. Oh, penabuh. Cek. Pang sing ci kalahan kayak ibu ané ngibing karo Doraemon busan. Iya. Iya, ibu-ibu. Hah? Kling, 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 kling. Eh, kepoin jit karo mall-mall. Iya, busan apa? Iya. Wing, wing, wing. Tuh, mana ibu 3M? 3M, eh? Mental, mentul, milah. Saru ibu tuh. Takut aja. Takut aja. Tuh, agak ibu tuh ngena aja, sudah tunang aja, eh. Ben obat. Eh, mau tinggal. Tunang aja, Supra. Apa Supra, eh? Susu pandan rata. Tuh kan, kalau menurut ci, eh. Ah, benar. Jadi, nganut nadanya kan, sih. Iya. Pasti sih. Eh, eh, cang, tunang ci jijik ping, cang. Oh, mana? Tahu jijik ping? Apa? Jijik tapi pengen. Jijik tapi pengen. Iya, kan? Oh, iya. Terus Prabu. Oh, iya, Prabu. Ada tiga kondéng lah, sejarah jadi. Menyala, wi. Boleh menyala. Yén suba kéné, penabuh duéné bang pacul. Apa pantun? Ketengahan meli bubuh. Ketengahan meli bubuh. Beri tepuk tangan buat penabuh. Penontonnya kalau kami bang masih. Ayo lah. Pantun. Apa? Meli biu pakai mengwi. Oke dong. Rahayu sinareng sami. Cang bisa kéto. Eh, bungut trampolin. Kerupuk aku wadah plastik. Wih, ada nih, tisu. Tuh, sama gua. Nih, sama ngang. Eh, Pal, si ngawag-ngawag, si penyanggra luar biasa. Iya, mau nawang ya. Penyanggra luar biasa, busan. Barusan ini sanggra aja, semeton ini. Ada PKK rauh, ada PKK rauh. Swastiastu, Jero Pergina. Ya. Pang ten iwang titiang. Kopi napi wédang, kan? Oh, nggih, nggih. Om Swastiastu. Oh, kopi, kopi. Oke, Pak Yan. Santai, Pak Yan, sama Pak Yan, ya. Tinggal ya. Boh. Boh, hei. Tuh, Boh. Nunas kopi napi wédang, ya, kan? Oke, oke, oke. Tuh, Boh. Nunas kopi napi wédang. Oke, oke. Ih, wédang. Yo, gitu bener. Inggih. Wédang lagi cari. Wédang lagi cari. Ada. Kawan ci, kopi nak wédang nak melén. Di melén. Di melén. Di melén. Eh, wédang tuh. Wédang ini. Misi gelas. Misi gelas. Misi serbuk. Misi serbuk. Misi gula. Misi gula. Misi yéh. Misi yéh. Tuh pada wédang. Ini kopi ya. Ini kopi ya. Iya. Di punyané. Kan punya kopi, apa ya? Tuh. Asik gitu. Nah, cara jadi penonton boleh sih, nah, penonton dibagi tiga, dibagi tiga. Ada né madan kelas ekonomi. Kelas ekonomi itu kayak ada madan kelas eksekutif, kelas eksekutif. Ada kelas bisnis. Kita nawarkan ini madan watangan duit, apa nang apa sih semuanya? Woi, bonek, bonek. Bonek, iki. Bonek, bonek, sih, bonek. Apa? Bonek. Ya, bonek. Ci mara, sing ci nenek, bonek, ci lah kalah nih. Ini pesu. Ini pesu tanggal 15. Bonek, ci. Ini bonek, bonek. Yé, ci lambat, ci teko, ci lambat, ci teko. Enggak ada jalan, nyén, jangan lambat, pesu. Nyala, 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 penelitian ini. Enggak ada jalan, nyén, ci, saya SMS. Siap. Eh, SMS. Pecah tuh. SMS. Tuh, buat ci, saya SMS. Apa SMS jangan? Eh, ini, ini SMS. Ini, ini. Eh, beli cabai. Ingatang mblin tanggal 13 nika di Wana Es, kéto kan mblin nika. Jelas, jelas. Aku Wana Es, tang di Wana Salon, eh. Eh, bonyok Wana Salon, cang lah umah, eh. Yang Wana Es, ada Wana Salon. Cang ada Wana Salon. Kéto, eh, maksud. Lir. Iya. Pantes jelék sebang jak cang, kalau jani, yo, malah jujur. Ternyata ya kawan satu. Nah, jelema yang ngaran bungut ini dua kilo tane. Gitu. Kan boleh bilang, orang-orang bungut, apa jadi yang bungut maji. Aja nyen? Aja nyen, Bapak? Aja kamu. Nyen. Aja Ica kamu. Aja Ica? Aja Ica, kalau yang dulu macam itu mana Aja Ica tuh ya. Apa lah bungut jelema modern? Adi Ica, ini maksud sini. Adi Ica, kalau ada. Wah, Adi Ica, cang, bukan aku ini aja ikut cang. Itu ya, aku. Oh. Karena bukan kenalan kami di belakang. Bukan kenalan? Iya, jalan Cirayu, kenalan kan ibu, bukan. Ibunya? Bu Eri. Bu Eri? Eh, Bu Eri? Mana Bu Eri? Kan Bu Eri. Kawan, kawan, ini ngideng bukan. Tuh, orang jangan ngideng, jalan udah lupen, jalan apa, kalau Pokoknya ngaturang ngayat, kurang wadan kan gitu. Gitu. Nah, memang urangnya ngaturang ngayat, gitu. Tapi masalahnya, anak itu pas ngedil tuh. Eh, jangan lewat batas. Maksudnya? Mai, mai, mai. Cerita lu ya, cerita lu. Iya, kalau lama gong, ceritanya nih, iya, amat ulung namanya, udah. Lu soleh, Ci. Ci, iya. Boleh. Jangan ketemu lo, jangan di lain kok. Iya, kasih mania, ini lu kan berpikir ngajak bapak, ngajak anak dulu. Iya, malah kepen sangat. Ais. Eh, kan dari Filipin kok. Aing, Bapak Ajun, enggak. Kita diceritain kawan. Sing kita kan ada nak luluh. Ada cewek-cewek. Ci kang ngerayu. Weh, apa? Cang orang cewek. Ah. Cang ingat gak kacang? Wih, kak, ya? Cang ingat gak kacang? Baru orang cewek-cewek itu tuh cang atur layar. Ya, itu ngayah kak, enggak yang ibu jodoh, tetap besar. Oh, tutup pisan, cang paling kali. Eh, itu apa lagi nih? Oh, ini paling boleh bodoh ya. Eh, lele. Sing jodoh, eh, jodoh. Oh, jodoh, iya, iya, iya. Oh, cuman jodoh. Adi basa Jawa lah, nyanyaan penelitian kali periode stres-stres nih. Eh, tapi, Pir, apa? Tekan, Cang. Gedang, Cang, Cang. Adi gedang, Cang. Cang, takon, eh. Iya. Nyel. Ijo ngayah mani, kono. Sari, Kak. Engken. Udah umur jadi ingat, nah, eh. Oh. Udah masuk, Kak. Bener, bener. Enggak, nak nganten, Kak. Pekadang pesan cang, eh. Hah? Banding cang, eh. Iya. Men kak, udah umur kak 80. Hah? Kak benar ngaben, Kak. Oh. Gila, Mas. Nah, ci, ci, itu durhaka, ci, ni. Ni, ni malu. Engken. Dadong cang besaut. Ngen. Main lu, Nyel. Sing dadi keto. Oh? Durhaka, ci, ajak nak tua, benar. Hah? Nak kak, ci, nak luung, mau takon keto, ajak cai. Maksudnya? Nak dadong ajak kak, bo, dot, ngelah cucu. Oh. Ah, ya. Lain cara sama, Bon. Ah, oke, Bon. Nganget, iya. Oh, ci dulu nganget, iya. Langsung takon cang, "Dong, cucu putih apa cucu coklat?" Jago cak bunga ciri ini. Oke, ngomong becik, sebuah liu pelih ini. Adi. Bener kan ada cucu? Sing, sing cucu. Eh, ada. Ada cucu. Beben susu bunga ciri. Susu sing cucu. Cucu. Nak jenik. Yén ci pang dot ci énggal ngelah anak cerik, inggih, pang sing berat kurenan cié, au, ibu ané ngibih ke juang mau. Pang ci tinggal memasrahkan diri ngoyong kan kéné. Yé, kéto-kéto mah di bocah seribu to. Kéné mah di bocah seribu. Ampura nggih, semeton sareng sami, mangda uning semeton mriki sareng sami. Di Besakih wénten kehilangan kurenan. Ah. Tunangan. Ci betul. Ayo. Ceruk terang metrek kurang itu. Nah, cek cang ini aja ibu tuh. Ah. Saluk cang baju kuning. Ah. Baju kuning. Kuning, kuning. Sing mesti kéné cang Besakih. Ini ya. Ini, Bang. Ini, Bang. Au. Ini dong. Kan berarti sing tepuk cang kurang cang, mulai cang apa langsung ide kurang cang. Betul kan ide kéto. Wah, lumajang ci, yén ci lumajang ci, rasa nganggo baju kuning, kamen kuning, kada lantasan kurang ci. Yén jumah di situ, ditu. Di Jogja. Mana lén masih? Di Bangladesh. Yén kurang kuning itu. Eh, kan? Yén kuning. Kuning ini. Awak, Cik. Ada yang tipe ciri di Pak, boleh? Tipe cai. Oh, iya, bener. Ah, cara tipe cang astungkara cang sing melempak cara di Klungkung. Ada yang Ya, rayu cang kurang ini kenapa sih gede ya? Ada yang cang nih. Oh, ada. Ah, ini betul yang punya sini nih. Pasti bisa ngeliat tuh. Tadi sampai yang punya gedang ini, loh. Wéh, sing dari kéto tuh namanya Sinda. Oh, Sinda. Awak aja ya. Eh, kita nama? Iya, nama? Sinda. Oh, awak aja nih Sinda nih. Sinda, Bang. Eh, eh, itu madan putu. Putu, eh? Putu. Putu lu sing tawang. Nomor berapa? Apa, apa? Hai. Say hi. Yang depan. Ya. Hai. Siapa rumahnya? Di mana namanya? Eh. Kita dalam bocil doang. Hai. Hai. Siapa namanya? Siapa namanya? Di mana rumahnya? Di mana rumahnya? Saut kaya ada yang berapa nomor WA-nya? Eh, ada semua. WA. Ada semua. WA. Oh, ada, ada, ada. Baden, baden, baden. Baden, baden. Baden, baden lah, baden. Hai, siapa namanya? Eh, eh, eh. Sing kéto maksudné. Sing urip posisi ci ngomong padengan. Hai, siapa namanya? Di mana rumahnya? Oh, motor. Hai. mana rumahnya?" Monto kan? Ada. Hai. Hai. Di mana rumahnya? Siapa namanya? Monto itu belakang tuh. Siapa rumahnya? Siapa namanya? Oh, Rosita kan? Hah? Rosita. Rosita. Rosita yang baju kuning nih. Siapa baju kuning? Putih. Baju kuning. Wah. Lir, boleh. Oke. Mara tawang kan. Oke. Ternyata cinta itu buta. Nah, coba tinggal aja. Ah, coba tinggal aja. Hai, Rosita. Ayo, ayo, mana tuh? Itu mana tuh? Hai, hai, hai. Teka ponane, teka ponane, baik, baik, baik. Oh, jangan ayo. Masa tak boleh semua saut? Sing, ini di samping. Tapi yang di samping nih, biasa sih mau kenalan. Iya. Tapi moro minta, melok moro Jupiter baik. Jupiter. Lewat ini Jupiter. Apa dah? Jumpa pertama indah terasa. Jupiter, ini. Iya. Ayo, ayo, ayo. Hai. Mapetekan. Oh, asli. Sebagai orang Bali, aku bisa mapetekan. Mapetekan? Tiga dong. Ya, dua, tiga, papat, lima, enam. Mapetekan. Dua, tiga, empat, lima, enam. Ya. Tiga dong. Ini modelnya. So, mapetekan Bali mau. Oke. Ya, ayo, hebat. Dua, dua, dua. Paling aji suba bajang. Lut, lut, lut. Iban belingan dosa. Lima, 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 lima. Pukul lima beli. Enam, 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 enam. Jani beli ngomong. Tujuh. Ingat ambil tutur beli. Putus, putus. Putuskan ngaca aji. Nomor siapa, nomor siapa? Jago beli lakar nganggon kurenan. Nomor dasar, nomor dasar. Dasan beli lawo budan warna ganaran lagi. Itu cawe noto. Sing, kita yang ayo tuh sangat-sangat hai. Para penonton. Dang, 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 dang. Ada ane negak. Ais. Ada ane mati mukuh. Ada masih ane mati maju. Oh, nah. Para truna truni. Para truna truni. Bekedek penganyum. Ada ane di belakang. Kisi-kisi. Apa, apa, apa? Ngadeh mati. Man. Ada ane kebucu. Ada ane kebucu. Ibu-ibu negak ditu. Begitu? Sambilane ya ditu. Ada. Penontone sami. Sami. Ne jegeg mapundo jegeg. Ne bagus mapundo bagus. Ane jelek nyebar. Adi, adi nyebar aja, jelek. Iya. Nyebar kan nu istilah jelek apa ben bunuh. Kita jelek saya dikasih. Iya, iya nih, jangan di orang tadi, ini orang-orang aja ya. Sini ada surat. Apa jelek? Apa jelek? Iya nih, lagu hidup di Bali, hidup di gumi sing uli di jelek malu. Sing idang lagu nepukin lu, patuh kan lagu ngelah kesugihan, yen sing lacur malu nepukin sing idang lagu nepukin sugih kalau jauh ini. Oke, Cok. Oh, kita apa ya? Jadi apa lah, no? Apa lah? Sing boleh pipis, pipis nomor 2, no? Oh, iya? Oh. Dasar ya, nama ini dah lihat. Itu lihat apa? Apa, apa? Yang persatuan semeton di daerah ini memang betul-betul pelestarian seni adat dan budaya untuk mewarisi tradisi leluhur yang sudah dikenal. Oh, jadi ya, sama gede ini. Ya, gede. Hah? Kuliah ipil. Ipil, ipil, apa ipil? Apa ipil? Ipil. Ipil, eh? I, ikupan. Oh. P, pikayune. Begitu? Hitung aja pekerjaan. Oke. L si duli, L, oh, laksanang, secara menjadi. Nah, makanya kata saya aku di jagat Kediri Raja. Oh. Nah, bukan si orang apa? Ini ngenong-ngenong, Neng. Yén biasané, yén suba kéto calonarang pasti celuluk kal pesu. Artinya kan ada. Iya, iya. Wah, sebuah pantun untuk masyarakat yang sedang mengadakan yadnya yang sangat besar ini. Iya. Wonosari. Wonosari. Jadi tinggal orang cakep. Oh, jadi kan. Cakep. Cakep semangka buah mengkudu. Cakep. Strawberry, strawberry di Peken Blayu. Marilah kita tetap bersatu. Wonosari, Wonosari, hidupnya akan semakin maju. Mun kéto, boleh yo. Ah. Usan tinggal lantas paling lagi dinya. Dini di jagat Kediri. Usan kan di orang tengah. Oh, wih. Di orang tengah. Benar. Usan ci ada ngomong liak, ada ci sama liak. Liak. Ci orang liak. Apa liak itu? Ya. Ci orang liak. Apa? Apa liak, eh? Ada bisa liak. Ada gitu. Iya, contohnya, ibi cang tinggal seyon. Oh? Petugas sandal cang. Oh, iya? Liak, ini cuma sandal. Ci sing nawang cang takon liak. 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 Liak itu adalah merupakan sesuatu yang sangat mengenyahkan. Maksudnya? Liak. Ih, liak. Liak? Ah, li. Li-nya apa? Mémé apa? Mémé apa? Ah, bapa apa? Oh. Yén suba liak to memutih lén tadi. Iya. Oh, yes. Oh, jadi kéto liak sejatinya terdiri dari empat huruf. Oh, empat huruf? L. L pertama. I. I. A. A. K. K. L yang pertama. L pertama. Lekad utawi menumadi raga ada di mercapada alun melajahin parimadan dan alun. I yang kedua. I kedua. Ingat utawi éling-éling kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kepada sesuunan sané malinggih mriki, marangga melajahin parimadan. A yang ketiga. A ketiga. Agama. Agama. Agama pinaka bandang, agama pinaka sesuluh, sesuluh iragané idup, mangdané raga nemu parimadan. K yang terakhir. K terakhir apa? Karahayuan, keharmonisan, adat umat beragama, seperti yang ada di tadi. Yén sing ngidang iraga mewujudkan kata-kata liak to. Nggih. Tambahin kata-kata mesti. Apa, yo? Apa? Oh, jangan. Oh. Oh, yo, mau. Udah. Ada itu. Eh, cara sisi apa dong? Ada yang sesuunan sampai tuh. Oke. Ada itu lindung masalah itu kan. Ayo, ini udah. Jadi kita caranya. Oke. Pasti dalam kasih. Hah? Lan jani jani dap dap lawang. Dini iraga iraga di jagat Kediri. Kediri. Ciri mah horto. Apa? Lah, suba pepatih-pepatih ané ada di jagat Kediri. Onyang di kason. Onyang suba kason. Tadi ngaturang nyén. Sing kalian mula watak perencang ekan-ekan wala. Sing dadi masih melihani wala. Oh, gitu. Iraga di bumi di Kediri ada belih. Ari mula di Kediri ya. Ah, yén mula sing luwung. Iya, iraga ngelah ada macan keturunan liak. Liak beliau ada liak keturunan, ada liak ban penugrahan, ada liak ban idih. Ada liak. Liak itu sing jelek. Oh, iya. Tergantung dari iraga. Bagaimana caranya kita menjadi seorang manusia harus mempunyai sifat-sifat yang positif. Oh, harus jelas sifat positif. Oh, liak ada, léak ada. Oh, mendingan tuh. Léak. Liak, eh? Yén léak, yén liak to linggih aksara. Ngidang ada pengulang mana mata linggih aksara. Itu udah ngidang mau dulu aja anak akan ada usada. Ngidang ada mau dulu aja anak ada rasanya ngidang ada mau dulu ngidang ada mau balik seger. Oh, yang sekali. Oh. Léak. Léak. Nih, patut raga jejeh, eh. Iya. Yén suba raga lenga kén aksara. Nih, patut raga pragin pang sing mara ngidang bentukin yang positif. Dua raga malih kemuliaan, mulia sifat apa? Iri dengki. Iri manusia makanya raga jani ngidang anak sang mayatnya, pang ngidang raga introspeksi diri, mulat sarira, semeton titiang sareng sami, pang gumanti lanuh. Jagat duwene riki ring wewidangan jagat Wanasari. Nah, jadi, jadi, jadi. Nah, jadi ngiring tangkil kekawan kepastian. Mapan raga putus ring Ida Patih Agung. Nah. Pang gumanti menang dari Budi Patih Daskara. Oh, ya, itu kan. Nah. Oh, iya. Nah, ini tangkil. Wah. Sastra. Nggih. Sing dadi gilen-gilen, sekarang iban sing nanti ngiring ada Gusti Patih. Wéh, Déwa Ratu. Nggih. Hukuman ini rasanya. Ada bisa? Ayo. Wah, wéh, Déwa Ratu. Kita ayo. Iya, iya. Oh, ini mau pidaging nawagang. Pertiwi satmaka tanah. Wangikan Surya Chandra. Lagi, lagi, terus, terus. Iya. Iya. Inggih, inggih, durus Ratu, duk kapan icang purna sayaga ngiring Palungguh Cokor I Ratu. Inggih, sayuwakti, sayuwakti Gusti. Ya. Ya. Apa? Wah, cicing teman iklan di situ, Aji. Aji nang ngopi sore mantap banget, Aji. Aji, kok. Jangan tunggu sama dia, yo. Ada si Cal, itu. Si Pate. Dapat duit di sama. Wah. Wih. Ngene. Ya, ya. Sané ngiring alit-alit, tolong coba ke belakang. Alit-alit, anak-anak ke belakang, itu. Sané tiasa menang-menang, linggih, linggih. Linggih, linggih. Sané tiasa linggih, menang, linggih. Aturin keluarga sané ngasih, nggih. Sané tiasa menang. Ayo, coba, coba. Nggih, nggih, nggih. Ya. Gusti, apa dia boleh? Nah, setia, ketua. Oh, tadi jauh-jauh. Tapi getah. Nah, bungut ci mai apa deh? Tuh, nah, ada itu bungut yang ini. Iya. Ya, sing serem, kenapa udah pakai ada bawa nih? Kenapa gua juga, aku sih, gua juga, gua juga. Tuh, aja gua juga, gua juga, ini. Gua belakang. Gagah. Oh, kuping kalau gagah. Kuping. Oh, masa kuping ada dua namanya? Gusti. Oh. Ya, Bu, ya, Bu. Ini kan Calonarang. Nabi, ini Calonarang. Kaliwat Prémbon, benar, ini Calonarang. Di jalan, goblok, betul. Punapi kasar Gusti ini kau? Gusti. Ibi ada yang gedang ini. Oh, sakit, kemudian gedang, yang gedang. Oh, sakit, gedang, pada cari. Rabuk, ini kaki rabuk. Ratu, ini Patih. Ini kau, aku punya gedang. Di toilet wau malih saksian. Ya. Keran rumah jadi bojong. Oke, Ari. Lap yang ke toilet, buka yang keran. Semeton sané ngadeg ring sisi kaler posko iya kalau ring depan tuh. Melinggih bos nggih, bentuk monitor itu. Nggih, itu semua. Ya. Anda nake patut lawan gila. Pakaiannya masih layak, kau ini kau. Mai, Ranggon, mai, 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 mai. Ah, ini mana ya? Nyangkep. Anjing, anjing nyangkep. Anjing bulan. Nyangkep. Adi, kumpul itu. Hah? Nggih, durang, nggih. Kuman kewah jasa, nggih. Nggih, durang, nggih. Sing ada di baru kayak dua kali. Wah, cepetan, cepetan, cepetan. Durang, kurang, durang, kurang. Wah, ini semawa, ini semawa. Apa kepanjang Kemal? Yo! Angin melintang, menyilang nasi. Ayo, semawa. Durang semawa. Ah. Kawingking, kawingking, kawingking kita. Kawingking semawa. Gusti Patih, durus-durus baos bagi Ratu. Wacanana takon Sri Naresingen.